What's up, guys? And I'm here with Okay, Zano. Yes, sir. We're Yes, back yes. again with another song from Risk Life 2 album. Nanzi Baba Vasina Basa. Yeah. Baba Vasina Basa. Yeah. I guess with the title story to the audio again. Yeah, kakudibisa. So without further ado, let's get straight into the video of the song. Like, share, subscribe, subscribe to my page, comment down below what you think, what's your favorite song in the album. Yes, sir. Let's go. Risk. Hakuna baba Vasina Basa. Olitin. Hakuna baba Vasina Basa. Chero Vasina Basa. The baba vane suda shan, the baba vane rasta. The baba engineer, the baba vari pass. The baba vari teacher vano ponda ni madust. The baba vano beer, the baba vari kasat. The baba vane bima, the baba vane maraft. The baba zvichidziya shan, the baba zviri padhazi. The baba ningizviya, hakuna baba Vasina Basa. Chisingaperi chinoshura, zvakafarwa zvinovhurwa. Zvakavanzwa nhasi asi mangwana ndiro guhwa. Mwana akagara pasi achafamba achakura. Akatsara bhachi achatsarwa akakula. Akatuka baba richazvimba rake gori. Richamutsa hasha richamusiya ane mbonji. Muka yakusvika pungwe itamchivika. Basically, respect your father. Yeah, respect your father. Yeah. Because at the end of the day, that's your father. That's your father. Even your father has that's your father. At the end of the day, that's your Rasta. Anongashitoshandawo anongashitotry kumeka ends meet. My son or my daughter. Trying to make the ends meet. Nice way. Yeah. Because he's also a father, Gawoli. So yeah. Baba Vasina Basa. No Baba Vasina Basa. Sure. Yeah. Arikutipisa. Arikupinda. Richamutsa hasha richamusiya ane mbonji. Muka yakusvika pungwe itamchiviga maboy. Imbwa isingarume inotipinzira matsotsi. Hakuna baba Vasina Basa. Chero Vasina Basa. Baba vane suda shandi, baba vane rasta. The baba engineer, the baba vari past. The baba vari teacher vanoponda nemadust. The baba vanobhiya, the baba vadya sadza. The baba vane bhima, the baba vane marafta. The baba zvichidziya shandi, baba zviri padhazi. The baba ningizviya, hakuna baba Vasina Basa. Manye poepwere akanamirwa kufesa. Vanhu vane rusero vakawandisa kuchechi. Varoi hobo havaziva kuti vanoroya. Mumachira vanopoya, patatsika vanokora. That's deep. Yeah, arikubata. That's deep. Varoya vakazara kuchecha. Arumachira anopoya. Hey. Yeah, in Rango. Yeah, arubata. I don't have much to say, to be honest. You don't have much to say. I think the song just it's giving. it speaks to it's touching. It speaks for itself, bro. Yeah. It speaks for itself. The title, you don't go show. Yeah. Havaziva kuti vanoroya. Mumachira vanopoya, patatsika vanokora. Kubata kuba, kunanzva kudya, kushama kudya. Udza ana mbuya vana munya, mwana uya wakafuma kwana kumta. Ndakakuudzai. Njanarera geva risina hunhu. Amai, munopinda muchechi musina dhuku for the why. Munotopinda stress, busy fighting for a guy. Kutodanganyika brain, kuti ngonzi uri high. Njanareva nhema tiri padare. Hey. Harasononyura. Nah. Harasononyura so. Na song yaratidza pen game yake zvesho. And Song yaratidza pen game yake. Tokwake. Yeah, and this album is showing a lot of Type of this soundy. it's showing a lot of different sounds. Oh yeah, I did the album. Okay, yeah, because type of Afro, the hype, chichichi, Dipisa, yeah. You like to see it. Yeah, definitely. I feel like the whole album, my videos, I should travel blues is. Yeah. This is blues, and
But when? The question is when. Ndanogona akashuta kana last year. Yeah, zima-artistic anogona kungoshuta ngera zoshutwa this year but riri kutara ngangomachengeta zvake mukomana. But yeah. Guy kutotanganyika brain kuti ngonzi uri high njana reva nema tiri padare mukoma njana feel pressure auna vamwe vachigona njana ridza tsamwa njana skipa bamba njana tisa baba auna vamwe vane moto kuna baba vasina basa chero vasina basa baba vane zuda shandi baba vane rasa baba engineer baba vari pasi baba vari teacher vanoponda nemadasi baba vanwa beer baba vadya sadza baba vane bima ndi baba vane marafu baba zvichidziya shandi baba zviri padhazi baba ningiziya hakuna baba vasina basa ende hakuna baba vasina kupasa chero vasinaenda kuchikoro kuna baba vese vakaita number 1 hakuna baba vasina basa 10. This is a nice song. This is a nice song. It's a very nice. There are a lot of songs that talk about fathers. Yeah. Akawanda ndana moms. My mama what. Yeah. But this is a nice song. I like the way it represents all types of fathers. Yeah. Even even if he whatever field the work is in. I don't go for his family. For his family, yeah. Shout out to all the fathers, representing, trying to make ends meet for their families and all. Yeah, shout out. I think then this was just a shout out to them. This song basically was just a shout out to them. Yeah, because Panos Year Father's Day, we can play this song. Yeah. Because I want them done a mama. Yeah. Without further ado, let's get to the next song guys. Let's go. I hope you like it and subscribe. Yes sir. Yes.